Mae cynnydd sylweddol wedi bod yn nifer yr achosion o Covid-19 yng Nghaerdigion yn ddiweddar. Ni sydd o dan 25 oed sydd yn parhau i fod yn grŵp ar nifer uchaf o achosion. Mae cynnydd hefyd yn nifer yr achosion ymhlith pobl dros 60 oed. Dyw i byth yn rhy hwyr i gael brechlyn, dyma fydd yn rhoi'r amddiffyniad gorau i ni, ein teuluoedd a'n cymunedau wrth i ni wynebu'r gaeaf. Os byddwch yn datblygu unrhyw symptomau, rhaid i chi hunan ynysu yn syth a threfnu prawf drwy ffonio 119. Os oes rhywun yn eich cartref yn hunan ynysu, cadwch gymaint o bellter cymdeithasol a phosib. Golchwch eich dwylo a gwnewch yn siŵr bod eich cartref wedi ei awyru yn dda. Mae'r prif symptomau yn cynnwys tymheredd uchel, peswch, newydd parhaus a cholled neu newid i flas neu arogl. Gall symptomau hefyd ymddangos yn debyg i'r ffliw. Mae cael eich brechu yn achub bywydau. Cadw ni barchu ein gilydd ac eraill trwy olchi ein dwylo yn rheolaidd, gwisgo masg lle bo angen a chadw pellter cymdeithasol oddi wrth eraill. Dewch i ni wneud ein rhan i gadw Ceredigion yn ddiogel.